والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله السلام وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وطاعتك وحسن عبادتك. هل الصوت واضح؟ بارك الله فيكم. نعم، بعدها شيء. نعم، بارك الله فيكم. أهلا وسهلا بكم في هذه الدورة المختصرة لمتن الجزرية أو المقدمة، فنظيمه سماه المقدمة، ويقولون الجزرية نسبة إلى الإمام ابن الجزري رحمه الله تعالى. وهذه المقدمة، مقدمة الجزرية، هي من أفضل وأعظم المتون المختصرة في علم التجويد للإمام ابن الجزري رحمه الله تعالى. تفضل. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على Nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para peserta sekalian, kita mengawali daurah ini yaitu terkait dengan Mukhtasar Al-Mufid fi Syarhi Matan Al-Jazariyah. Tadi disampaikan bahwasanya ini adalah matan, ya, ringkasan, ya, syarah, ya, penjelasan daripada matan Jazariyah nisbah kepada Imam Ibnul Jazari, dan beliau sampaikan bahwasanya ini adalah afdolu, jadi yang paling utama, ya, terkait dengan ringkasan kaitannya dengan ilmu tajwid. Nah. نعم. ولأهمية هذه المنظومة، لأهميتها اهتم بها العلماء فشرحوها وعلقوا عليها وعلموها وحفظوها لطلابهم ولمن حضر عندهم. بل أن بعض العلماء اشترط أن من أراد الإجازة في رواية حفص أن يحفظ هذه المقدمة، أي مقدمة الجزري، لما لها من الأهمية في التجويد. فقد اهتم الإمام ابن الجزري في هذه المقدمة بمخارج الحروف وصفاتها، وكذلك بالأحكام، أحكام النون الساكنة والتنوين، وأحكام الراء، وأحكام لام الفعل، وكذلك اهتم بالوقف والابتداء، وكذا اهتم بالوقف على أواخر الكلمات، إلى غير ذلك كما ستعرفونه في هذه المنظومة. Nah, kemudian kaitannya dengan keistimewaan, ya, nadom ini atau matan Jazariyah ini, muqaddimah ini, maka beberapa ulama melakukan pensyarahan, penjelasan, ya, dan juga memberikan catatan-catatan, ya, bahkan disyaratkan untuk mendapatkan ijazah dengan riwayat hafaz, para peserta diharuskan untuk bisa menghafal dan juga memahami muqaddimah Jazariyah ini. Dan perlu diketahui bahwasanya dalam kitab yang ringkas ini dijelaskan beberapa hal terkait dengan, pertama, makhrijul huruf, kemudian sifat, kemudian hukum nun, tanwin, kemudian hukum lam dan ra, kemudian lamul fi'li, ya, hukum lam fi'il, kemudian terkait juga dengan waqaf, ya, berhenti ataupun lanjut atau ibtida, dan juga beberapa hal terkait dengan ilmu tajwid yang dibutuhkan dalam membaca Al-Quran. نعم، بارك الله فيك. أستاذ كسارين، صوتك ليس واضح. نعم، صوتك ضعيف. نعم. طيب. ابتدأ الناظم أو صاحب هذه المنظومة هو الإمام الشهير المعروف محمد
ابن محمد ابن محمد ابن علي ابن يوسف الجزري المعروف بابن الجزري، ولد بدمشق، ودمشق هي حاليا في سوريا في أرض الشام. وحفظ القرآن، ولد في سنة 751 للهجرة أو 51 و700 للهجرة. وحفظ القرآن وهو ابن 13 عاما، وأفرد القراءات وجمعها وهو ابن 17 عاما. هذا الإمام ابن الجزري. وله مصنفات كثيرة في علم التجويد، منها كتاب النشر في القراءات العشر. هذا الكتاب كتاب النشر هو في القراءات العشر الكبرى، أي ضم الكبرى والصغرى. ونظمه، أي نظم هذا الكتاب في منظومة سماها طيبة النشر في القراءات العشر. تفضل. Nah, kemudian kita masuk di penjelasan terkait dengan Ibnul Jazari. Beliau adalah Muhammad ibnu Muhammad ibnu Ali ibnu Yusuf al-Jazari, yang dikenal dengan Ibnul Jazari. Beliau dilahirkan di Dimashq tahun 751 Hijriah. Kemudian menghafal Quran saat usia salata asyar am. Jadi 13 tahun sudah hafal Al-Quran. Kemudian beliau juga sangat ahli dalam bilang qiraat dan menghimpunnya dalam usia Ibnu Sab'ati Asyar, jadi usia 17 tahun. Beliau memiliki banyak karangan ya dalam ilmu tajwid. Di antaranya adalah kitab An-Nashr fil Qiraatil Asyar yang disebut dengan Al-Qiraat Kubro. Nah, wa nadhamahu fi Thaibatin Nashr, dan menadhamkan ya kitab tersebut dalam Thaibatun Nashr. نعم. قال رحمه الله تعالى في مقدمة الكتاب أو هذه المقدمة، قال يقول راجي عفو رب سامعي. يقول راجي في شاشة يعني ما زال في الملف لم يتغير. لم يتغير. طيب لحظة أنا أصلح مرة أخرى. والآن؟ نعم. طيب يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي، الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. ابتدأ الناظم رحمه الله تعالى في هذه المنظومة بأنه قائلها، قال يقول راجي عفو رب سامع، يعني أنا الذي قلت هذه المنظومة. ومن عادة النظامين أو الناظمين دائما البدء بحمد الله تعالى والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. وأضاف الناظم كذلك مقرئ القرآن، يعني معلمي القرآن أو الذي هو القارئ القرآن، ومقرئ القرآن أي معلميه مع محبه، أي مع محب القرآن. فالإمام ابن الجزري رحمه الله تعالى دعا في هذه المقدمة بعد الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه وعلى آله، كذلك قال ومقرئ القرآن، ومعنى أنه يصلي أو عطف الصلاة على المقرئ وعلى المحب من باب الدعاء، فالمقصود بالصلاة على فلان أي الدعاء له. تفضل. Nah, kemudian di sini disampaikan sebagai mukaddimah daripada nazam adalah yaqulu raji afi rabbin sami'i Muhammad ibn al-Jazari Syafi'i, alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyhi wa mustafahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa maqri'il Qur'ani ma' muhibbihi. Jadi pengarang atau pembuat nazam memulai nazamnya dan dia mengatakan atas dirinya yaqulu, artinya berarti dia yang membuat nazam ini, yang mengucapkan nazam ini. Dan termasuk bagian dari tradisi ya pembuat nazam selalu memulai dengan tahmid ya, dari lafaz
hamdulillah, ya, memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dilanjutkan dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya. Dan di bait ini, ya, seorang nazim atau Ibnul Jazari menyampaikan juga doa, ya, kepada muqri'il Quran. Jadi orang yang membacakan Al-Quran beserta orang-orang yang mencintai Al-Quran. Jadi secara umum beliau mendoakan seluruh orang-orang yang belajar Al-Quran dan juga cinta terhadap Al-Quran. نعم. ثم قال رحمه الله تعالى: وبعد، أي بعد هذا الدعاء وبعد الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه، قال: وبعد إن هذه مقدمة، أي هذا الكتاب الصغير هو مقدمة لماذا أو لمن؟ قال: فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا، أي قبل الشروع في ماذا؟ في قراءة التجويد أو القراءات أو القرآن، أن يتعلم ماذا؟ مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. قال الناظم في هذه المنظومة مقدمة لمن أراد أن يقرأ القرآن قراءة صحيحة، فلا بد له أن يتعلم ما فيها من أحكام مثل مخارج الحروف، كذلك الصفات والوقف والابتداء، وما يتعلق بها من مقطوع وموصول، وكذلك ما رسم بالتاء المبسوطة والتاء المربوطة أو هاء التأنيث. والناظم رحمه الله تعالى سيشرح هذه الكلمات من مخارج الحروف، كذلك الصفات، الوقف والابتداء، المقطوع والموصول، المرسوم، الوقف على المرسوم، سيشرحها بابا. فقط هذا من باب التنبيه أو الإخبار ماذا في هذه المنظومة. Nah, kemudian di bait ini, ya, pengarang menyampaikan gambaran secara umum apa-apa yang nanti akan dipelajari di kitab yang sangat ringkas ini. Beliau menyampaikan wa ba'du inna hadhihi muqaddimah. Jadi ini adalah pengantar, ya, fi ma'ala qari'ihi ayya'lama, untuk pembaca Al-Qur'an sehingga mereka wajib mengetahui. Il wajibun alaihim muhattamu qabla syuru'i awalan ayya'lamu. Jadi sebelum mereka mengenal, ya, atau membaca Al-Quran dengan baik dan benar, maka perlu baginya untuk mengetahui beberapa hal. Di antaranya adalah makharijul huruf, sifatul huruf. Kemudian di sini disampaikan al-waqfu wal ibtida. Jadi kapan berhenti, kapan memulai, wa ma yata'allaqu biha min maqtu'in wa mausulin. Dan juga hal-hal terkait dengan maktu atau mausul. Jadi memutus bacaan atau menyambung bacaan. Demikian pula terkait dengan rosem, ya. Jadi terutama kalau di sini disampaikan at-ta al-mabsutah minha itanis. Jadi ta yang mabsutah atau ta al-marbutah. Jadi terkait dengan rosem, ya, nanti insya Allah akan diulas juga bagaimana cara membaca dengan benar. نعم. ثم قال رحمه الله تعالى: باب مخارج الحروف. باب مخارج الحروف. قال الناظم: مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، للجوف ألف وأختاها وهي، أو في بعض الطبعات فألف الجوف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، لضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعل، والراء يدانيه لظهر أدخل، والطاء والدال وتا منه، ومن عليا الثنايا والصفير مستكن، منه ومن فوق الثنايا السفلى،
والضاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم. هذه مخارج الحروف عند التفصيل، والإمام ابن الجزري ذهب إلى أنها 17 مخرجا، لأن العلماء كما قال اختلف العلماء في عدد هذه المخارج، والمختار أنها 17 مخرجا خاصا، يعني كلها مخارج خاصة بالتفصيل. والمخارج العامة، هناك مخارج عامة أي كبرى، وهي خمسة مخارج: الجوف والحلق واللسان والشفتان والخيشوم، هذه 5 مخارج عامة. أما المخارج على جهة التفصيل فهي كما ذكرها ابن الجزري رحمه الله تعالى 17 مخرجا. وهنا كما ترون المخارج العامة، مخارج الحروف، مخارج العامة 5. أولا الحلق فيه 3 مخارج، ويخرج من هذه ال3 المخارج 6 حروف. طيب تقرأ أولا أستاذ هذا ثم نبدأ في Nah. Kemudian di sini An-Nazim memulai dengan bab makharijul huruf. Qala An-Nazim makharijul hurufi 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar. Jadi di sini Ibnul Jazari memilih ya pendapat bahwasanya makharijul huruf secara detail itu ada 17 ya. Nah, kemudian dijelaskan lil jawfi alifun wa ukhtaha wahi. Jadi untuk jawf ada alif, kemudian saudaranya alif, ya, wawu dan ya. Huruf madin yaitu huruf mad lil hawa'i tantahi. Tsumma li aqsal halqi hamzun ha'u wa min wasatihi fa'ainun ha'u. Adnahu ghainun kha'uha. Jadi ini adalah makhraj untuk halq atau tenggorokan. Di sini ada 3 ya, 3 bagian ya, ada aqsal halq. Jadi ujung atau pangkal ya, pangkal tenggorokan, hamzun ha, wa min wasati tengahnya fa'ainun ha, ain dan ha. Adnahu ujungnya ghainun kha, wal qafu aqsal lisan. Sementara qaf itu ada di aqsal lisan. Kemudian wal kafu asfal. Jadi untuk kaf itu setelah huruf qaf ya. Wal wastu dan tengah lisan ajimu shinu ya. Kemudian ad-dadu min hafatihi idwaliya. Sementara dad ya itu min hafatihi dari pinggiran lisan. Idwalil adras. Jadi nanti akan dijelaskan terkait dengan adras ini. Min aysara au yumnaha. Baik dari sisi kiri ataupun dari sisi kanan. Walamu adnaha limuntaha. Dan lam itu nanti ada di penghujung lisan. Wan nunu min tarfihi tahtu ja'alu. Kemudian nun ya dari ujung lisan juga. Kemudian warra yudanihi li dhuhrin adkhalu. Wa ta'u wad-dalu wa ta minhu wa min ulyas sanaya was-safiru mustakin. Minhu wa min fawqi sanaya sufla wadh-dha'u wadh-dhalu wa thalil ulya. Min tarfayhima wa min batni syafa falfa ma'atrafi sanaya al-mushrifa. Li syafataini al-wawu ba'un mimu wa ghunnatun makhrajuhal khaisumu. Jadi ini adalah uraian ya yang 17 makhraj itu. Nah, kemudian ada pendapat ya bahwasanya makhraj itu 5 ya. Benar, maksudnya adalah yang pokok-pokoknya. Tadi disampaikan ada makhraj yang khassa secara detail, ada yang amah. Tadi Syekh sempat menjelaskan di antaranya adalah al-jawf, kemudian halq, lisan, syafatan dan khayshum. Nanti setelah ini akan diuraikan penjelasan dari makhraj-makhraj yang dimasukkan dalam nazam ini. Nah. كما قلنا المخارج العامة 5، فالحلق هو مخرج عام، المخرج الأول فيه 3 مخارج، في الحلق 3 مخارج: أقصى اللسان، أقصى الحلق، ويخرج منه الهمزة والهاء، ووسط الحلق ويخرج منه العين والحاء،
وأدنى الحلق ويخرج منه الغين والخاء. هذا بالنسبة للحلق. المخرج الثاني الجوف، والجوف هو الهواء الذي يملأ الفم والحلق أيضا، ويخرج منه وفيه مخرج فرعي واحد ل3 حروف، وهي حروف المد. حروف المد جوفية، يقول الحروف الجوفية أو حروف المد التي هي الألف المفتوح ما قبلها، والواو المضموم ما قبلها، والياء المكسور ما قبلها. المخرج الثاني هو أو الثالث هو الخيشوم، والخيشوم تخرج هو مخرج لصفة. الخيشوم مخرج لصفة وليس حرف، وهي صفة الغنة، وغنة مخرجها ماذا؟ الخيشوم. والغنة مركبة في حرفين، في حرف النون وفي حرف الميم توجد فيهما الغنة. غير هذه الحروف أو غير هذا الحرفين، هذين الحرفين لا يوجد فيهما غنة. المخرج الرابع الشفتان أو الشفتين، وفيه مخرجين فرعيين ل4 أحرف. الفاء من بطن الشفة، كالبطن الشفة السفلى، بطن الشفة السفلى مع أطراف الثنايا العليا. أف، هذا الفاء، أطراف الثنايا مع بطن الشفة السفلى. أف. الشفتان معا، المخرج الثاني الشفتان معا، ويخرج منهما عند انطباقهما، إذا انطبقت الشفتان خرج منهما الباء والميم. أم، أب. عند الانطباق يخرج منهما حرفان، وعند الانضمام أو انضمامهما إذا ضميت الشفتين أو دورتهما يخرج منهما واو غير مادية، أو. تنظرون أو، هذا مخرج الواو. تفضل. Nah, kemudian di sini dijelaskan uraian ya dari tadi yang dimaksudkan terkait dengan makhraj. Kalau kita perhatikan tabel ini, maka di sini ada namanya al-halq, jadi tenggorokan. Ini tadi adalah secara umum ada 5, kemudian diurai al-halq sendiri itu memiliki 3, yaitu aqsal halq, pangkal tenggorokan, yaitu hamzah dan ha, wasatul halq, tengah tenggorokan, ain dan ha, adnal halq, ujung tenggorokan, yaitu ghain dan kha. Jadi satu makhraj halq itu dirinci menjadi 3 bagian. Kemudian yang berikutnya ada al-jauf, rongga, ya, rongga mulut. Nah, di sini adalah makhrajun far'iyun wahidun li 3 huruf wa hiya huruful mad. Jadi ini adalah makhraj untuk 3 huruf mad. Apa itu? Alif, wawu, dan ya. Jadi saat dibaca mad, a atau u atau i, nah, itu makanya makhrajnya adalah al-jauf, rongga mulut. Kemudian selanjutnya ada al-khayshum, yaitu rongga hidung, ya. Makhrajun li sifatin walaysa harf, jadi makhraj untuk sifat, ya, dan dia bukan huruf. Yaitu apa sifatnya? Sifat gunna, ya. Jadi ketika kita membaca huruf gunna, baik itu yang mim tasydid atau yang nun tasydid, maka makhrajnya adalah khayshum, rongga hidung. Dan tidak ada kecuali selain 2 itu, ya. Jadi hanya di 2 itu, khayshum. Kemudian berikutnya adalah syafatain, yaitu 2 bibir. 2 bibir ini ada 3, ya. Ada 4 huruf, ya. Pertama yaitu batnu syafa, jadi tengah syafa, tengah bibir, ya, yang bawah, ya, kemudian menempel kepada gigi seri atas, fa. Jadi tadi Syekh untuk mempraktekkan, ya, bagaimana huruf fa itu keluar ketika kita tempelkan tengah bibir kita menyentuh kepada gigi seri atas, fa. Kemudian selanjutnya masih di bibir, bi'id baqihima, dengan cara menutup, jadi ba, ya. Jadi harus ditutup dulu, ba. Begitu pula huruf mim. Kemudian yang berikutnya bil dimamihima, jadi kita bentuk bulatan, yaitu wawu wa, ya. Jadi ghairul maddiyah, yang bukan wawu mad,
kalau wawu mad ada di jauf. Tapi kalau wawu yang berharokat, maka makhrajnya adalah syafatan. نعم. طيب ثم المخرج العام الأخير وهو اللسان. واللسان يخرج منه أو فيه 10 مخارج فرعية لثمانية عشر حرفا. اللسان فيه 10 مخارج، ويخرج من هذه المخارج أي من اللسان 18 حرفا. يشترك فيها ماذا؟ اللسان. يشترك فيها ماذا؟ اللسان. أولا ظهر طرف اللسان مع أصول الثنايا العليا. ظهر طرف اللسان مع أصول الثنايا العليا، ويخرج منه الطاء والدال والتاء. الثاني، المخرج الثاني، ظهر طرف اللسان مع أطراف الثنايا، ويخرج منه الثاء والذال والظاء. الثالث طرف اللسان مع ما بين الثنايا العليا تحت مخرج، عفوا، مع ما بين الثنايا العليا والسفلى. طرف اللسان مع ما بين الثنايا العليا، يعني بين الأسنان العليا والسفلى، ويخرج منه حروف الصفير: السين والصاد والزاي. طرف اللسان مع لثة الثنايا العليا، مع لثة الثنايا العليا، ويخرج منها النون. مع لثة الثنايا العليا تحت مخرج اللام يخرج منها النون، يعني قريب من مخرج اللام يخرج ماذا؟ النون. طرف اللسان وظهره، طرف اللسان وظهره مع لثة الثنايا العليا تحت مخرج النون يخرج الراء. يخرج ماذا؟ الراء. أدنى حافتي اللسان، يعني يمين أو يسار، أدنى حافتي اللسان، أدنى الحافة طرف اللسان، ويخرج مع لثة الثنايا، مع لثة الأسنان العليا يخرج منها اللام. إحدى حافتي اللسان، يعني إما اليمين أو اليسار للسان، مع ما يليها من الأضراس، مع ما يليها من الأضراس العليا يخرج منه الضاد، يخرج منه الضاد. وسط اللسان مع ما يليه من الحنك الأعلى، يعني وسط اللسان إلى الأعلى، ويخرج منه الجيم والياء والشين. الجيم والياء والشين مخرجهما من وسط اللسان. أقصى اللسان مع ما يليه من الحنك، يعني آخر اللسان إلى الحلق، يخرج منه القاف. يخرج منه ماذا؟ القاف. أقصى اللسان مع ما يليه من الحنك، عفوا الكاف، يخرج منه الكاف، يعني الكاف يخرج قبل مخرج القاف. ثم بعد ذلك أقصى اللسان مع ما يليه من الحنك الأعلى يخرج منه القاف، يخرج منه القاف. هذا ترتيب مخارج اللسان. تفضل. Nah, kemudian yang berikutnya adalah al-lisan. Nah, lisan ini terdapat 18 huruf ya, dan dia ada di 10 bagian. Nah, di sini disampaikan diawali dari zahru tarafil lisan. Jadi punggung ujung lisan, ma usulis sanaya ulya, disertai dengan usulis sanaya al-ula. Jadi pangkal gigi seri atas. Maka di situ keluar huruf 3, yaitu to, dal, dan ta. Kemudian berikutnya dhahru tarafil lisan, jadi ujung lisan ma'atrafit sanaya al-ulya, disertai dengan ujung daripada gigi seri atas. Ada 3, sa, za, dan dha. Kemudian taraful lisan, ujung lisan ma'a bainas sanaya al-ulya was sufla, jadi antara gigi seri atas dan bawah. Ini disebut dengan safir ya, tadi disampaikan, yaitu 3 huruf sin, sod, dan zai.
Kemudian tarful lisan, ujung lisan ma'a lisatis sanaya al-ula tahta makhraj alam. Disertai dengan gusi atau nempel kepada gusi daripada gigi seri atas ya. Tahta makhrajil lam, di bawah makhrajnya lam. Ada nun ya. Jadi kalau kita baca nun, na ya. Itu maka ketemu makhrajnya di tarfil lisan ma'a lisatis sanaya al-ulya, ada di situ. Kemudian taraful lisan wa dhahrihi, jadi ujung lisan dan punggung lisan ma'alisatis sanaya al-ula tahta makhrujin nun. Nah, di bawah makhraj nun ada ra. Nah, kemudian adna hafatil lisan, jadi ujung daripada pinggiran lisan, hafatil lisan, ma'ama yuhadhihima min lisatil asnan. Kemudian dia berjajaran dengan lisatil asnan, gusi daripada gigi atas, yaitu lam. Jadi di sini lam, ro, nun ya, itu nanti dia berdampingan ya, yaitu berjajaran. Kemudian ahda hafatal lisan, salah satu daripada pinggir lisan, ma'ama yaliha minal adrasil ulya, dan dia menempel kepada gigi geraham atas, yaitu dot ya, adha ya. Nah ini khusus buat dot ini terkait dengan al-adras ya. Kemudian wasatul lisan, tengah lisan, ma'ama yalihi minal hanakil a'la, disertai dengan atau menempel kepada al-hanak. Hanak itu langit-langit ya, langit-langit atas, yaitu jim, ya, dan shin. Kemudian aqsal lisan ya, jadi pangkal lisan ma yalihi minal hanakil a'la, disertai dengan menempel pada langit-langit atas ya, asfal makhrajil qaf, jadi keluar makhraj kaf ya. Jadi kaf dulu, kemudian masuk lagi, baru qaf. Nah qaf ini menjadi pangkal daripada makhrajnya lisan. Aqsal lisan ma yalihi minal hanakil a'la. Jadi kalau kita urutkan qaf baru kaf. Nah. نعم. إذا نكتفي هذا اليوم عند المخارج، وغدا إن شاء الله سبحانه وتعالى سنقرأ الصفات. غدا سنقرأ الصفات ونستمر في درسنا يوم غدا. هل يوجد سؤال أو استفسار أو ملاحظة أو مشاركة؟ تفضلوا. Nah, kita hari ini sampai di makhraj. Insyaallah besok dilanjutkan ke sifat. Dan selanjutnya atau sebelumnya barangkali ada yang ingin ditambahkan atau mungkin ditanyakan, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ya silakan. pakai bahasa Indonesia, Syekh. Naam, tafadhal. Yang kami pertanyakan ya, kurang paham tentang pertama lil jawfi alifun wa ukhtaha wa hi hurufu maddin lil hawa'i tantahi. Pemahaman lil hawa'i tantahi. Kemudian ada di sebagian nusah lil alifu jawf, ada yang memakai li alifin jawfun, li ajifil jawfi wa uktawahi. Itu bagaimana perbedaan itu. Terus pemahaman lil hurufi maddin lil hawa'i tantahi, itu pertama. Kemudian nomor 2 tentang makhrajnya ra. Di sini disebutkan makhrajnya shad sin itu ma baina tsanaya al-ulya was-sufla. Kemudian di antara ulama itu ada yang berbeda, seperti di Jazari ini dijelaskan fokus sanaya as-sufla, fokus di atas sanaya as-sufla, was-safir mustaqin minhu wa min fawqis sanaya as-sufla. Sedangkan di syarahnya disebutkan ma baina sanaya al-ulya was-sufla. Itu. Kemudian masalah ra itu berarti torful lisan wa dhahrihi. Dhahar itu kalau ditarik dari atas, berarti dhahar itu di bagian atas, berarti ya yang maksud dhahar itu.
kemudian menempel kepada gusi sanaya al-ulya gitu. Itu yang perlu penjelasan ulang Syekh. Min fadlikum syukron jazilan aqulu lakum. نعم Jazakumullah. Nah, نعم asal yaqul an makna lil hawa'i tantahi inda nazmi lil jawfi. يعني ما معنى الهواء تنتهي؟ نعم حروف المد الحروف الثلاثة فألف الجوف وأختها وهي ما هي أخوات ألف الجوف؟ الواو والياء، هذه أخواتها، ويقصد ابن الجزري هكذا، أو للجوف ألف، يعني في بعض النسخ فألف الجوف وأختها، وبعض النسخ للجوف ألف، لا مشكلة، لا يؤثر في النظم. أختها ماذا؟ حرف الواو والياء. للهواء تنتهي أي أنه في آخر الألف هذه لا يوجد همزة أو هاء، لأنه يريد أن ينبه أن بعضهم يقول مثلا في عليما، يقول عليما يعني آخرها هاء، يعني ينطق بنفس كبير حتى تصبح كالهاء، أو مثل الهمزة يقول عليما هذه همزة، فهي للهواء تنتهي أي أنه يخرج الحرف بآخر النفس يعني مثل صوت الجرس، مثل صوت الجرس. كيف تسمعون صوت الجرس ينتهي صوت الجرس بصوت حتى لا تسمع في آخره شيء. كذلك حروف الجوف هكذا للهواء تنتهي أي أنها تنتهي بانتهاء الهواء، مثلا عليما ما، لا تقول عليما أو عليما، هكذا هو يريد التنبيه. تفضل. Nah, jadi disampaikan oleh Syekh yang pertama terkait dengan tadi ada sebagian nusakh li alifil jauf, sebenarnya ini sama, artinya ada riwayat seperti itu dan ini tidak merubah ya atau tidak menyalahi daripada hukum atau makhraj yang ditetapkan di nazam ini. Kemudian yang berikutnya adalah lil hawa'i tantahi, maknanya adalah jadi di mana karena bacaan panjang itu maka hawa kita atau suara kita sampai habis gitu ya. Dia tidak ada hamzah setelahnya atau hamzah di akhirnya atau ha di akhirnya, tapi lepas. Nah, itu. Jadi hawa kita habis ya. Suara kita habis ya. Tadi sempat dicontohkan ketika kita mendengar bel ya, maka ngalir sampai habis gitu ya. Nah, begitu pula huruf jauf alima sampai habis ya. Tidak ada e-nya ya atau tidak ada eh-nya. Alima. Nah, misalkan ulama. Nah, itu ada a-nya, maka itu berarti bukan apa namanya? Bukan tantahi, bukan habis ya, tetapi ada huruf pembatasnya. Nah, di sini dimaksudkan bahwasanya huruf-huruf tiga ini yaitu alif dan saudaranya alif itu adalah dua huruf wawu dan ya. Ketika dibaca panjang atau mat ya, maka disitulah ada makhraj jauf. Nah. ثاني السؤال الثاني. السؤال الثاني هو يسأل عن الراء. نعم. ماذا في الراء؟ هات. يعني في ماذا في الشرح الراء طرف اللسان وظهره ya, وهو يسأل عن ظهر اللسان ya. ما معنى من ظهر اللسان؟ ما لثة السنة يعلى تحت مخرج النور مخرج النون ya. أظن يعني ربما هو يريد أن تشرح ya أدق حتى يفهم من مخرج الراء. خلي يوضح السؤال. أستاذ بسم الله الرحيم تفضل. سؤالك ماذا عن الراء؟ Tadi ra gimana? Yang ra. Nah, yang ra yang dimaksud ma makna dhahrul lisan. Ma makna dhahrul lisan ay adna lisan min fawqah min adna aina dhahr
hal adh-dhahr huwa min fawqah أو من أسفل اللسان في طرف اللسان الأسفل أو طرف اللسان الفوق هكذا. ثم رؤوس اللسان طرف اللسان مع الثنايا العليا. الثنايا هو اللثة. هل هو اللثة قبل منبت الثنايا؟ هكذا يا شيخ. نعم، وضح له أستاذ، أنا جعلت عليه تضليل. طرف اللسان هذا هو الطرف، هذا طرفه من الظهر، طرف من الظهر ليس من تحت، هذا يقصد ابن الجزري. مع لثة الثنايا. اللثة هي مع لثة الثنايا العليا تحت مخرج النون، يعني أن الراء يخرج من طرف اللسان مع ظهره، مع الظهر، ظهر اللسان. طيب، مع لثة الثنايا. هذه الثنايا أين لثتها؟ التي بعدها مباشرة ولكن مخرج الراء معلق ليس محقق، مخرجه معلق، فلازم فيه صفة التكرار حتى لا يكون في المخرج مغلق. تقول هو ليس هكذا مغلق الراء، في صفة أخرى ستأتي معنا أنها تجعله مخرج معلق ليس مخرج ثابت، يعني أنه ليس مخرج مغلق. تفضل أستاذ. Nah, jadi saya menjelaskan. Jadi yang dimaksud dengan dohar itu dari atasnya ya, dohar ya, bukan dari bawahnya. Kemudian kalau kita lihat di syarah ini, torful lisan, jadi ujung lisan, jadi ujungnya ya, yang atasnya itu ya, wa dohrihi, ujung dan atasnya itu ditempelkan ke lisa, ke gusi sanaya al-ulya. Jadi gigi seri ini atasnya lagi kan ada gusi itu. Nah, nempel di situ. Ya, jadi lisan kita, ujung lisan kita nempel di situ. Tetapi tadi disampaikan bahwasanya ini adalah mu'allaq bukan muhaqqaq. Jadi jangan jangan diikat ya. Jangan, tapi mu'allaq ya, digantungkan. Nah, itu. Nah, bisa dipahami? Jadi ujung lisan yang atas ditempelkan kepada gusi. Gusi mana nih? Gusi gigi seri atas. Nah, seperti itu. طيب. نعم واضح. ثم الثالثان بين الشروح والمتن هو في المتن الصفير ومستكن فوق الثنايا السفلى، أي من فوق الثنايا من جهة الفوق الثنايا السفلى. ثم في الشروح ما بين الثنايا العليا والسفلى. أين الإجماع هذا العبارتين؟ نعم شيخ. نعم. ويريد يعني ماذا؟ نعم. ما يوجد في النظام وما يوجد في الشرح. نعم. الإمام الجزري يقول منه، من ماذا يقصد؟ يقصد من اللسان. منه هنا الضمير عائد على اللسان. قال والصفير مستكن، أي حروف الصفير مستكن، أي يخرج منه من اللسان. ومن فوق الثنايا يعني صوت الصفير، ومن فوق الثنايا السفلى. الصفير من أين يخرج؟ يعني لو أتينا إلى التعبير أو الشرح الواضح، ماذا فوق الثنايا السفلى؟ الثنايا العليا. فإن قلت من بين الثنايا فسيكون صحيح، وإن قلت من فوق الثنايا السفلى سيكون صحيح، إن قلت من تحت الثنايا العليا سيكون صحيح، لأن المخرج بينهما. Nah. تفضل. Nah, jadi kalau kita perhatikan kembali secara detail dengan nazam ini, wasafir mustakin minhu, yakni dia ada pada lisan itu, wa min fauqis sanaya as-sufla, dan di atas daripada gigi seri yang bawah. Jadi bisa di tengah-tengah, bisa juga di atasnya, karena fauqi. Jadi fauqi ini adalah baina, ya, bisa terjadi baina al-ulya was-sufla. Itu. Berbeda halnya kalau nazam ini mengatakan min tahti, maka itu akan menyalahi daripada syarah yang dimaksud gitu. Jadi sebenarnya antara nazam dengan syarah ini tidak ada
kontradiktif ya gitu. Karena di sini disebutkan fauqis sanaya sufla, berarti ya bisa disebut baina sufla wal ulya. Nah. Gitu. نعم واضح طيب. واضح جزيلا هذا كما قلت كما قال إبراهيم لتطمئن قلبي. بارك الله فيك. طيب هل يوجد بارك سؤال الله. آخر؟ نعم. طيب نكتفي بهذا القدر. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. إن شاء الله غدا سنوضح بصورة أدق المخارج، أي مخارج الحروف، بصورة الفم كاملا إن شاء الله سبحانه وتعالى. Ya, tapi insya Allah besok akan dijelaskan lebih detail lagi dengan gambar ya, sesuai dengan makhraj yang tadi sudah kita bahas insya Allah. نعم بارك الله فيكم. طيب جزاكم الله خير. في أمان الله. بارك الله فيكم. نلتقي على خير إن شاء الله. إن شاء الله. نعم. طيب جزاكم الله. طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا.